Gangsta, I did. What's up? How are you? I'm saying that never. I come and get me something. Get me something there. Excuse me, sir. Get me something. Get me fish. I'm sent by my dad, sir. Get me some, bro. Get me some. Like what, sir? Get me smoke, man. Get me smoke there. Get me smoke. Yeah. Smoke. Yeah, get me to park. Bye. What's up? JustNiger.com. Everybody, MD, I am a leader there. Ah, what's up, Bobo? I'm on it. I'm on it. Daddy, actually, motion law. Already. Don't go to any place. Jesus is Lord. Yeah. Ah. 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 Ah.